Wel, mae eisiau disgwyl dy dyn o'n i nawr i fe. Bisgedi nhw gyda'r hifen a'r jam mefus yn y canol. Maen nhw'n flasus iawn ac yn ysgafn iawn. Yn hoff disiau ni. Dwi'n lot am disiau nad o'n marain am neis. Rhaid, fi'n gobeithio bod nhw'n mynd i blesio yna. Maen nhw'n digon rwydd i baratoi os ni'n mynd i fod yn defnyddio peiriant hyn. Ond os dygos un o'r ein, dach chi jyst bowlen a llwy bren yn iawn. Ond jyst bach fwy o waith. Felly, i gyntaf gyd, lot o fenyn, 250 gram o fenyn heb halen. A mae'n siŵr bod e'n feddal, achos ni moyn i hwn i fynd mewn i'r cymysgedd yn rwydd. Ti'n gwneud heb halen, ond ydy'r ots di, os ti'n efo halen yn y cwpw yn yr oergell? Dim rili, achos ti'n mynd bisgedi, mae bach o halen yn eitha neis y bydd, ti'n modd ydy. Felly, 250 gram o flawd plaim, felly hanner a hanner i fod yn onest, yn dyfa, ti'n modd hanner menyn, hanner cymysgedd sych, felly eitha cyfoethog, a nebys i'n ei nhw mor frau. Wedyn, er mwyn sicrhau bod y cymysgedd yn llifn hefyd, 25 gram o siwgr eisyn yn hytrach neu castor. Mae hwnna'n mynd i fynd mewn i'r cymysgedd. Gan bod ni'n mynd i fod yn peipo fe, dyn ni ddim moyn crisale o siwgr yn y cymysgedd. Felly, 25 gram o'r siwgr eisyn. A wedyn, fel o'n i'n gweud, i fod yn frau a yn ysgaf neis, y blawd corn yw'r gyfrinach, a 25 gram o hwnna hefyd yn mewn hefyd. Hwnna sy'n gwneud yn ysgaf wedyn y fe? Ysgaf neis. Felly, does dim glwtyn yn blawd corn, felly does dim modd gorweithio fe sy'n mynd i wneud nhw'n dyner iawn, ti'n modd? Yn hytrach na'r blawd, ynddo fe. Felly, rhaid, mae hwnna i gyd mewn, a mae hwnna mor syml yna. Yw jyst i roi'r peiriant mlaen nawr a gadael y cyfan i ddod at ei gilydd. Felly gadewn ni hwnna. A felly ni'n gweud, ni'n mynd i beipo'r ein nawr. Felly mae eisiau nozl seren yno chi, ffordd hyn. A bag peipio. Felly mae hwnna'n mynd mewn fan'na. Mae'r nozl y troi yn fawr, dy ti'n ynddi we? Ydi, mae yn fawr, ydi. Felly, na i droi o'n bant i ni gael bach fwy o i ni gael clywed beth sy'n ymlaen. Felly, mae'r cymysgedd i gyd wedi dod fanna at ei gilydd nawr. Mae'n gyd mewn yn fanna nawr? Ydy, ydy. Ie, yn y gyd sydd. A mae hwnna'n mynd i wneud rhyw 18, ond wrth gwrs, ni'n mynd i fod yn dynyddio dau gan bod ni'n mynd i fod yn ei brechdan gyda'r bisgyd. Felly, bag peipio fan hyn. A roi'r ychydig o'r cymysgedd mewn fan hyn nawr. A er mwyn sicrhau bod nhw gyd yr un maint, gan bod ni yn mynd i fod yn rhoi nhw dau gilydd, mae eisiau chi wneud, cael dan y papur gwrsau nawr fan hyn, a na gyd fi wedi wneud yw defnyddio cyta 6 cm ddiameter, a wedi jyst wneud llinell o gwmpas, er mwyn i ni gael rhyw fath o syniad ble i beipo. Heb law ni, maen nhw'n mynd i fod yn wahanol siapau, a dyn nhw ddim yn mynd i ddisgwyl mor neis wedyn. I sicrhau bod yr inc ddim yn mynd mewn i'r cymysgedd, troch e rownd, oce? Felly, ni'n mynd i beipo fan hyn nawr, ni'n gael dangos, a dechrau o'r tu allan te, fan hyn nawr, a jyst mynd gwasgu ychydig, a dyna ni, jyst felly rownd â ni fanna, tu fas a gweitho mewn, fel olwyn, a wedyn llenwi'r papur gwrsau, wrth gwrs, newch siŵr bod nhw ddim rhy agos gan bod nhw'n mynd i... Maen nhw'n mynd i lledeini ychydig. Ond rhain yma mewn am 15 munud nawr, ffwrn 160 tymeriad Celsius nwy 5 am 15 munud, a wedyn gadael nhw oeri a wedyn rhoi nhw ar... Jyst ar hamburdd wedyn, jyst i oeri ychydig cyn i ni fynd i... Mae eisiau bod nhw'n falus yn nhw, achos mae nhw'n fregus ar fyny. Mae nhw'n fregus iawn. A ti'n gwybod, mae nhw'n rhywbeth... Na gwybod eisiau esgus yno ni fita bisgedi gyd yn ffres. Ond mae nhw'n blasu neisach ar y dydd i chi wneud nhw. Ar fwyaf chi'n mynd i gael nhw, mae nhw'n mynd i fod yn feddal iawn wedyn. A mae nhw'n mynd i golli, chmod... So neges yw i bydio neu gormod o'n i'n mynd, fel bod ti'n lli bita nhw gyd mewn un diwrnod. Wel, hynny yw i fi, nes i weld pa ffrindiau dod draw, nes i fi'n mynd i bita nawr. Neud y mwyaf o fe, i fod yn os. Felly, felly fi di wneud fan hyn nawr, hifen menyn gyda 100 gram o fenyn, 200 gram o siwgr eisyn. Eto, cymysgu hwnna'n dda, tan bod y cyfan yn dod i gilydd. Os mae'r menyn yn feddal, dych chi ddim yn mynd i gael problem. A wedyn, bach o jam mefus, a mynd mewn fanna. A wedyn, y clawr yn mynd ar ei benne, ychydig fwy o siwgr eisyn.
Neis. Dwi'n gweld y... Dwi'n gweld y jam yn llif allan peri fan hyn. Jam neis. Disgled o de. A mae dyna ni te prynhawn hyfryd.